No, perdón, gatita, no vengo por ti hoy. No, es demasiado pronto. Una vida debe ser cobrada hoy. Pero, toma mi vida en su lugar. Ya has usado 7 vidas en humanos anteriores. Lo sé, solo te queda un alma. Vale la pena darla. Por favor, tú insistes. Sí, gracias por todo. Y adiós. Te has ganado mis respetos.